Maluk haree-na'in televizaun GMN, no rona-na'in Rádiu FM Nasionál, mak ita-nia Jesus Kristu hadomi. Ita selebra solenidade Epifania do Senhor, ho tema Fó ba Maromak Buat Furak Ne'ebé Iha. Atu haklean kona-ba tema ida-ne'e, ha'u sei lori ita bá rona hamutuk Maromak nia liafuan ne'ebé sei haktuir husi Evanjelista São Mateus, kapítulu 2, versíkulu 1 to'o 12. Jesus moris iha Belém, rai Judeia, iha liurai Herodes nia ukun. Iha tempu ne'e to'o iha Jerusalém ema matenek balu, mai hosi lorosa'e. Sira husu: Judeu sira-nia liurai be foin moris ne'e iha ne'ebé loos? Ami haree nia fitun iha lorosa'e. Ami mai tuku tuur hana'i ba nia. Rona tiha ne'e liurai Herodes no sidade tomak Jerusalém nian hakfodak tebetebes. Halibur tiha saserdote ulun sira no ema eskrivaun povu nian. Liurai Herodes husu ba sira: Mesias sei moris loos iha ne'ebé? Sira hatán ba nia: Iha Belém, rai Judeia, basá profeta hakerek nanis ona dehan: Ó Belém, rai Judá nian, iha sidade boot sira leet Judá nian, la'ós ó mak ki'ikoan liu. Basá husi ó mak sei mosu mai ulun ida be sei tau matan ba ha'u-nia povu Israel. Nune'e Herodes haruka bolu subar-subar de'it ema matenek sira. Nia husu ba sira: Sá loron fitun ne'e mosu? Hafoin nia haruka sira bá Belém hodi dehan: Imi bá took, imi sei husu tuir didi'ak kona-ba kosok-oan ne'e. Hafoin hetan tiha nia, mai fó-hatene ha'u, atu ha'u mós bele bá tuku tuur hana'i ba nia. Rona tiha liurai sira la'o ona. Fitun ne'ebé sira haree iha lorosa'e la'o uluk iha sira-nia oin to'o fatin ne'ebé kosok-oan hela bá. Haree kona fitun, sira laran ksolok boot. Tama iha uma laran, sira haree kosok-oan ho nia inan Maria. Hafoin sira tuku tuur ba rai hana'i ba nia. Loke tiha sira-nia ai-balun, sira hasa'e ba nia sira-nia buat ksolok: osan-mean, ai-wen-morin, ho mina-morin. Maromak fó mehi ba sira atu sira fila ba sira-nia rain husi dalan seluk. Maluk sira mak ita-nia Jesus Kristu hadomi. Ita selebra loron solenidade Epifania do Senhor, ho Maromak hatudu nia an ba mundu. Ita haree iha ne'e, la'ós hatudu ba ema ida rua de'it, maibé hakarak hatudu ba mundu tomak. Ne'e fó momoos ou toka momoos mai ita iha evanjellu ne'ebé ita rona. Iha matenek sira ne'ebé mai husi lorosa'e. Sira hakarak atu haree, hakarak atu hana'i, hakarak atu adora Maromak nia Oan ida ne'ebé foin moris. Maromak nia Oan ida ne'ebé moris mai fó sinál ba sira liuhusi fitun. No husi fitun ida-ne'e lori sira mai hasoru Kristu ne'ebé moris iha mundu. Saida maka sira oferese, saida maka sira fó hodi adora Kristu? Haree husi sira-nia situasaun moris nian, buat ne'ebé sira fó maka buat rikusoin ne'ebé sira iha. Osan-mean, ai-wen-morin, ho mina-morin. Tanba saida mak sira halo ida-ne'e? Tanba saida mak sira oferese ida-ne'e? La seluk la leet, tanba ida ne'ebé moris iha mundu la'ós ema naran-naran, maibé Maromak nia Oan. Ho ida-ne'e ita haree, maski distánsia ne'ebé dook, maibé sira buka oinsá atu la'o, buka oinsá atu hatene, buka oinsá atu besik. Tanba Maromak sempre dehan: Ema ne'ebé buka ha'u, ha'u sei hatudu ha'u-nia an ba nia. Dala hira hatudu nia an ba sira, sira haksolok ho buat ne'ebé sira haree. Husi selebrasaun ohin ne'ebé ita selebra, hakarak fó hanoin ou konvida ema hotu katak ema iha moris mós tenke buka Maromak hanesan sira na'in-tolu. Maski distánsia ne'ebé dook, maibé sira haka'as an oinsá atu hasoru malu ho Na'i Maromak. Ita fali oinsá? Realidade hatudu katak ita iha balu ne'ebé, ema balu ne'ebé hakarak atu haree Maromak, hakarak atu buka Maromak, hakarak atu hakbesik an ba Maromak. Maibé dala ruma, ema balu tempu la iha. Balu la iha biban, balu okupadu ho nia servisu, ho knaar ida-idak nian to'o la iha tempu atu hasoru malu ho Na'i Maromak. Tanba ne'e husi selebrasaun ohin hakarak bolu ita atu ita iha ne'ebé de'it buka haka'as an, atu ita mós bele hasoru malu ho Na'i Maromak, hodi oferese buat saida ne'ebé ita iha. Oferese ba Maromak ne'e la'ós oferese buat ne'ebé resin, maibé oferese buat ne'ebé importante husi ita-nia moris ba de'it Na'i Maromak. Hanesan liurai na'in-tolu, sira mai oferese buat ne'ebé sira iha, buat ne'ebé folin boot ba sira-nia moris, mak osan-mean, maibé sira oferese ba Kristu. Nune'e mós bolu ita atu ita ida-idak mós bele oferese buat ruma ba Maromak, liuliu oferese ita-nia moris rasik. Saida mak ita bele oferese ba Maromak? Oferese mak ita-nia moris rasik. Ou hanesan São Paulo dehan, hasa'e ba Maromak karan moos ida, karan santu ida, hodi fó ksolok ba Maromak. Ita-nia moris mak sai nu'udar prezente furak ne'ebé ita bele oferese hodi hasa'e ba Maromak. Liuhosi hahalok sira ne'ebé ita hatudu iha moris. Wainhira ha'u halo di'ak, ha'u hadomi ema, ha'u respeita ema, ha'u tau matan ba ema, ha'u iha atensaun ba ema, ha'u halo karidade, halo buat ne'ebé furak, ne'e ha'u fó buat di'ak ba Maromak, ha'u oferese buat furak ba Maromak, ha'u hasa'e buat karan ne'ebé loos ba Maromak. Tanba ne'e liurai na'in-tolu hanorin ita oinsá atu oferese ita-nia an ba Maromak, hanesan sira oferese ona rikusoin ne'ebé sira iha, nu'udar ita ne'ebé sei la'o iha mundu. Ohin loron, ita bele oferese ita-nia moris ne'ebé loos, moris ne'ebé moos, moris ne'ebé furak, atu nune'e de'it mak ita bele fó ksolok ba Na'i Maromak, ita buka Na'i Maromak iha moris, Maromak rasik mós sei orienta ita, sei la'o ho ita, sei tau matan mai ita, sei tulun ita iha kualkér situasaun ne'ebé ita hasoru. Tan ne'e ita reza mai ita, reza mós ba ita-nia maluk sira seluk, atu haka'as an loron ba loron, ita buka nafatin Na'i Maromak, buka nafatin hakbesik ita-nia an ba Maromak, atu nune'e Maromak ne'ebé aas, nia hakarak hasoru malu ho ita, no nia sei orienta ita la'o iha dalan loos to'o rohan. Maromak ne'ebé aas haraik bensaun ba ita hotu, ohin, aban, no ba nafatin. Amen.